Como os he prometido para celebrar mi cumpleaños, os he preparado el vídeo donde más apellidos analizo. Pero no solo en el canal, sino este es el vídeo donde más apellidos se analizan de todo internet. No sabéis la hora que le he echado al vídeo. Y es que he cogido 200 de vuestros comentarios de la gente que me seguís en el canal y he analizado esos 200 apellidos. Así que no me voy a entretener mucho porque el vídeo es bastante largo. Antes de comenzar con él, mis agradecimientos, como siempre, a los patrocinadores y patrocinadoras del canal. Recuerda que si tu apellido no aparece en el vídeo, que ya va a ser raro porque hay 200 apellidos, aquí arriba te voy a dejar una lista con todos los vídeos que tengo sobre apellidos analizados. Y de igual forma, si no aparece en ninguno, sígueme en el canal y déjamelo en los comentarios. Y por supuesto, si conoces a alguien que tenga alguno de los apellidos que aparecen en el vídeo, compárteselo. ¡Comenzamos! Simancas. El apellido Simancas tiene su origen en la localidad de Simancas, en la provincia de Valladolid, España. El nombre de esta localidad deriva del latín Simuntiae o Simunte, que significa morada o lugar de los Simones. Los Simones eran un pueblo antiguo que habitaba la zona y al cual se le atribuye el origen de este apellido. Bastos. El apellido Bastos tiene su origen en España y se atribuye a una antigua familia noble de la región de Galicia. El nombre de Bastos se deriva de la palabra basto, que en español antiguo se refería a un tipo de madera gruesa utilizada en la construcción. Se cree que los primeros miembros de la familia Bastos eran propietarios de tierras y se dedicaban a la agricultura y a la fabricación de herramientas de trabajo. Con el tiempo, la familia adquirió prestigio y se convirtió en una de las familias nobles más importantes de Galicia. Cueto. El origen del apellido Cueto es de origen español. Se cree que proviene del topónimo Cueto, que es un término utilizado en España para referirse a una colina o un monte pequeño. Es posible que aquellos que vivían cerca de un lugar llamado Cueto adoptaran este apellido como una forma de identificación territorial. Ticas. El apellido Ticas tiene su origen en El Salvador, que es un país ubicado en América Central. Es un apellido bastante común en esta región y se ha transmitido a lo largo de generaciones. No se tiene información específica sobre el origen etimológico del apellido Ticas, pero posiblemente sea prehispánico. Angulo. El apellido Angulo es de origen vasco. Proviene de la palabra angulu, que significa esquina en euskera. Se cree que este apellido se originó como un apellido toponímico, lo que significa que se derivaba del nombre de un lugar geográfico específico. Palma. El apellido del origen Palma es de origen hispano-italiano. En Italia se encuentra principalmente en la región de Campania, al sur del país, específicamente en las provincias de Salerno y Nápoles. En España, el apellido Palma es especialmente común en las regiones de Andalucía, Cataluña y Baleares. Mareco. El origen del apellido Mareco es de ascendencia italiana. Proviene de la región de Lombardía, ubicada en el norte de Italia. Oceja. Tiene su origen en España, específicamente en la región de Cantabria. Deriva del nombre de persona Oxeda, que a su vez tiene raíces en el árabe Oxeda, que significa tejedor, por lo que tienes antecedentes musulmanes y tejedores. Ceballos. Tiene un origen en España. Surge de un nombre de lugar, Ceballos, que es un topónimo común en varias regiones españolas. Este topónimo hace referencia a terrenos baldíos o yermos, generalmente cubiertos de maleza, que fueron convertidos en tierras de cultivo. A lo largo del tiempo, algunas personas tomaron el nombre del lugar como apellido y así se originó el apellido Ceballos. Roji. Es de origen japonés. Se trata de un apellido bastante común en Japón. Tiene ascendencia japonesa. Cañón. Es español. Es un apellido toponímico, lo que significa que se deriva de un lugar geográfico. En este caso, se cree que el apellido Cañón proviene de la palabra cañón, que se refiere a un valle estrecho y profundo. Es posible que aquellos que adoptaron el apellido vivieran cerca de un cañón o tuvieran alguna conexión con algún lugar con este nombre. Monterrubio. Tiene su origen en España, concretamente en la región de Castilla. Aunque no se tiene información precisa sobre su etimología, este apellido puede derivar de la unión de dos términos: monte, que hace referencia a un monte o colina, y rubio, que significa pelirrojo o rubio. Por lo tanto, el apellido Monterrubio
tiene un significado relacionado con una persona que vivía cerca de un monte o colina de tierra rojiza o rubia. Aldarete es de origen vasco. Proviene de la palabra en euskera aldare, que significa ribera u orilla, haciendo referencia a una persona que vivía cerca de un río o de la costa. Es un apellido antiguo y se encuentra principalmente en España y en países latinoamericanos como México o Argentina. Rosero, su origen es español. Este apellido es de origen toponímico y se deriva del nombre del lugar Roser, que proviene del latín rosarium, que significa rosal o jardín de rosas. Burgés tiene su origen en el antiguo Reino de Navarra, en la península ibérica. Se cree que deriva de la palabra vasca burgués, que significa habitante o natural de la villa fortificada. Castilla se origina en la península ibérica, más específicamente en la región de Castilla, en España. El término Castilla deriva del latín castellum, que significa castillo o fortaleza. Esta región tiene una gran importancia histórica y cultural en España, y fue el núcleo del Reino de Castilla, uno de los reinos más poderosos de la Edad Media. Así que el apellido Castilla hace referencia a la procedencia de una persona de esta región o a la herencia cultural de la misma. Herrera tiene origen español. Se cree que deriva del término herrar, que significa forjar o hacer herraduras, y se relacionaba con la profesión de herrero. Por lo tanto, era común que los individuos que realizaban esta labor adoptaran el apellido Herrera. Pimentel tiene origen español y se deriva del nombre del lugar Pimentel, situado en la provincia de León, en la comunidad autónoma de Castilla y León, España. El nombre del lugar Pimentel proviene del latín pomimentum, que significa pimiento. Una rama de este apellido es noble, la de los señores de Pimentel. Camisón. Este apellido deriva del término camisa, que en español significa prenda de vestir que se utiliza para cubrir el cuerpo de los hombros hasta la cintura. En algunos casos este apellido se asocia con la ocupación de un sastre o alguien que trabajaba en la confección de camisas. Petrocelli. Amigo Jesús, para un momento de limpiar la casa que viene tu apellido. El apellido Petrocelli o Petrocelli tiene un origen italiano. Proviene de la raíz petro, que significa piedra en italiano, y el sufijo celli, que puede tener varios significados como hijo de o pequeño. Por lo tanto, el apellido Petrocelli podría tener diferentes interpretaciones como hijo de Pedro o pequeño Pedro. Es comúnmente encontrado en el sur de Italia, especialmente en las regiones de Sicilia y Calabria. Ya puedes seguir limpiando. Galán. Algunas teorías sugieren que proviene del latín gallus, que significa gallo, y podría hacer referencia a una característica física o personalidad relacionada con este animal. También se cree que puede tener su origen en el apellido italiano Galliani o en el francés Galan. Holguín proviene de la región de Andalucía, en el sur de España. Se cree que deriva del nombre propio Olga, que a su vez tiene raíces germánicas. Por tanto, es uno de los pocos apellidos matronímicos que existen. El amigo Rodafuertes pregunta si sus apellidos Fuertes o Díaz son judíos sefardíes. Pues no. El primero es una característica física y el segundo es patronímico, significa hijo de Diego. Nuestra amiga Cronides pregunta si el apellido Vilanova tiene algo que ver con Villanueva. Bueno, la respuesta es que lo único que les une es que ambos apellidos son toponímicos, pero son ciudades distintas. Y la otra pregunta es que si el apellido Quintero está relacionado con Quinteros. En este caso sí, ambos son el mismo apellido. Quinteros o Quintero es un apellido judío sefardí que, por cierto, este apellido tiene su origen en el término quinterón, que se utilizaba para designar un quintal o una medida de peso en el sistema antiguo de pesas y medidas en España. Los antiguos poseedores de este apellido eran responsables de cobrar los impuestos y tasas que se aplicaban a las mercancías comercializadas que tenían un peso de un quintal o más. Armella es uno de los apellidos que pregunta la amiga Varela Castillo. El origen del apellido Armella es italiano. Se cree que proviene de la región de Lombardía, en el norte de Italia. Deriva del nombre propio germánico Arnold, que significa águila gobernante. Por cierto, Varela, a ti te encanta mi canal y a mí me encantas tú. Becerra es de origen patronímico, lo que significa que deriva de un nombre propio. En este caso procede del nombre Vícar, que es una forma diminutiva de Vicente. Nuestro amigo Ussel Firebrog pregunta si el apellido Gil y Gilibert tienen algo que ver. Pues no, son dos apellidos totalmente distintos. El primero es español y judío, y el segundo es italiano patronímico.
deriva del nombre de pila Giovanni. Nuestra amiga Ruth, que está investigando sobre su familia, pregunta sobre los apellidos Cádiz, Valenzuela. Y Javi Tirrell, otro amigo, ya le ha contestado el apellido Cádiz, con información veraz. Cómo me gusta que os ayudéis unos a otros y así de paso me ayudáis a mí. En cuanto al apellido Valenzuela, proviene de la ciudad de Valenzuela, ubicada en la provincia de Córdoba, en la comunidad autónoma de Andalucía. Esta ciudad fue fundada en la época romana y su nombre deriva del término valentía, que significa valentía o fortaleza. Llevas dos apellidos andaluces. Saldivia. El apellido Saldivia tiene origen español. Se deriva del nombre propio Salvador y se encuentra principalmente en Argentina y Chile. Este apellido pertenece a una familia noble española que se estableció en América Latina durante el periodo de la colonización española. Delacroix. Vas a flipar. El origen del apellido Delacroix es francés. Delacroix significa de la cruz. Es un apellido que hace referencia a una cruz y es posible que se haya utilizado para señalar la filiación religiosa o algún vínculo con la Orden de los Caballeros Templarios. Lo mismo uno de tus ancestros custodiaba el tan buscado Santo Grial. Miñana. Originario del País Vasco. Proviene de la palabra vasca miñán, que significa valle pequeño. Echeverz. Es un apellido vasco que deriva del término Echeverri, que significa casa nueva en euskera, el idioma del País Vasco. Esquivel. Proviene del término vasco esquivel, que significa huir o escapar. Puede referirse a una persona que se escapó o huyó de una situación particular o que tiene una habilidad para eludir o evitar algo. Cantalapiedra. Se deriva de la localidad de Cantalapiedra, que está ubicada en la provincia de Salamanca, en la comunidad autónoma de Castilla y León. La palabra Cantalapiedra significa literalmente piedra grande, lo que probablemente hace referencia a alguna característica geográfica o algún antiguo monumento de piedra en la zona. Los primeros registros de personas que llevaban este apellido datan del siglo XVI, en la región de Castilla y León. Vicario. Este apellido tiene origen en España y en Italia. En España se cree que el apellido Vicario es de origen toponímico, es decir, que deriva de un lugar llamado Vicario o Vicarios. Por otro lado, en Italia se cree que el apellido Vicario deriva de la palabra latina vicarius, que significa vicario o suplente. Mora. Proviene del latín mora, que significa morera o mora. Este apellido es de origen toponímico y se refería originalmente a personas que vivían cerca de zonas donde había moreras o que tenían alguna relación con la producción de moras. Facelli o Facelli. El origen es italiano. Este apellido es de origen toscano y proviene de la palabra facelo o facelo, que significa lucio. Este apellido se originó en la región de Toscana, en Italia. Aranda. Tiene su origen en la localidad de Aranda del Duero, situada en la provincia de Burgos, España. Se cree que proviene del término aranada, que en lengua árabe significa lugar árido o arenoso. Tiene ascendencia musulmana. Zen. Es alemán. Este apellido es de origen toponímico, lo que significa que se deriva de un lugar o nombre geográfico. Es posible que el apellido Zen se refiera a personas que vivían en un lugar llamado Zen, en Alemania. También podría ser una variante de los apellidos Zon o Zen, con doble N, que también tienen origen alemán. Baez. Es patronímico, lo que significa que se forma a partir del nombre de pila de un antepasado seguido del sufijo ez, que significa hijo de. En este caso, el apellido Báez sería hijo de Báez. Ribero. Proviene del término ribera, que significa orilla de un río. Es un apellido toponímico que se usaba para designar a las personas que vivían cerca de un río o de la costa. Duque. Tiene origen francés y se considera un apellido de la nobleza. Deriva del término duque, que es un título nobiliario que significa líder o comandante en francés. Se cree que el apellido se originó en el sur de Francia y luego se extendió a otros países de habla española. Ramírez. Es patronímico, significa hijo de Ramiro. Piedrahíta. Proviene de la localidad de Piedrahíta, ubicada en la provincia de Ávila, en la comunidad autónoma de Castilla y León, España. Cuando las personas emigraron de esta localidad a otros lugares, llevaron consigo el apellido Piedrahíta. Weidner. Es alemán. Proviene de la combinación de dos palabras alemanas. Weide, que significa pasto o pastizal, y Mier, que significa hombre o persona. Por lo tanto, el apellido Weidner en alemán significa hombre del pasto u hombre de pastizal.
Zuzunaga es vasco, es un apellido de origen toponímico y nace en un pequeño pueblo llamado Zuzunaga, en la provincia de Vizcaya. Tel tiene un origen alemán y su forma original es Zell. Se deriva de un nombre personal que significa grande o fuerte. Severino es italiano. Proviene del nombre de pila latino Severinus, que significa severo o austero. A lo largo de los siglos, el apellido se ha extendido en diferentes regiones de Italia y en otros países de habla hispana. Pauli es griego. Este apellido es una variante del apellido Poulos, que significa hijo de Pablo en griego. Pablo es un nombre muy común en Grecia y es de origen bíblico, que significa pequeño en hebreo. Por lo tanto, el apellido Pauli indica ascendencia o relación con alguien llamado Pablo en el pasado. Eastoe es escocés. Este apellido proviene de una variante del nombre escocés antiguo Eistig, que significa justo o recto. Nuestro amigo Devastator Millennium dice que por parte de su abuelita se apellida Laza. Bien, pues el origen del apellido Laza es italiano. Se trata de un apellido de origen toponímico que hace referencia a un lugar llamado Lázaro o Lázaro di Samena. Tu abuelita tiene ascendencia italiana. Nuestro amigo Carlos Duque pregunta por los apellidos Duque y Posada. Duque ya lo he dicho anteriormente, y Posada es de carácter toponímico y se deriva del término en latín posada, que significa lugar de descanso, y que se refiere a una casa o establecimiento donde los viajeros podían detenerse y hospedarse. Tu antepasado medieval poseía una posada. De Alvarenga. Nuestro amigo Lucas pregunta por el apellido de su abuelo, de Alvarenga, y este es de origen portugués. Se cree que este apellido proviene del topónimo Lavarenga, que hace referencia a un lugar o villa portuguesa. Inestal es de origen vasco y su significado es lugar de la colina o colina grande. Aljama es de origen árabe. Proviene del vocablo alhamma, que significa la fuente o el manantial en árabe. Es posible que este apellido se haya utilizado como un nombre de lugar, haciendo referencia a un lugar con aguas termales o un manantial. Los registros más antiguos de este apellido se encuentran en la región de Andalucía, en España, durante el periodo de dominación árabe en la península ibérica. Tienes ascendencia árabe. Solache. Su origen es incierto y existen varias teorías. Una teoría es que el apellido Solache tiene raíces españolas y se originó en la región de Cantabria, en el norte de España. Otra teoría sugiere que el apellido tiene un origen árabe y proviene de la región de Al-Ándalus, de la península ibérica. Sin embargo, no hay respuesta definitiva sobre el origen del apellido Solache. Peñate tiene su origen en la región de las Islas Canarias, del topónimo Peña, que significa roca o peñasco, y se utiliza como apellido para hacer referencia a alguien que proviene de un lugar con estas características geográficas. Tirado. Hay varias poblaciones en España que se llaman así que en una de ellas están tus orígenes. Zacarías. Tiene un origen hebreo y se puede encontrar en varias partes del mundo. Proviene del nombre bíblico Zacarías, que significa Dios se ha acordado o Dios ha recordado. Este nombre pudo haber sido dado en herencia a una persona que fue bendecida o recordada por Dios. Además, es un apellido judío que sigue usándose en la comunidad judía en la actualidad, con lo cual desciendes de un judío. Bolaños. Es toponímico, de la población de Bolaños, en Ciudad Real. Dúctor. Su origen no está claro y no se encuentra registrado como un apellido común en ningún país en particular. Es posible que sea una variante de otro apellido o que sea una creación relativamente moderna. Araya. Su origen es incierto y existen diferentes teorías al respecto. Algunos sostienen que tiene un origen vasco, ya que existe un apellido similar en esta región española. Otros argumentan que puede ser de origen árabe, ya que el apellido se encuentra también en países como Marruecos y Túnez. Acuña. Nuestro amigo o amiga Moira dice que no encuentra la forma de encontrar su relación con los colonos españoles del apellido Acuña. La única forma de conseguirlo es realizando la investigación de tu árbol genealógico, que para ello tengo un vídeo en el canal. Si te sirve de algo, este apellido nace en Acuña, una población de Orense, en Galicia. De Anda. Este apellido proviene de la expresión de Andalucía, por lo que tu ancestro era andaluz. Velázquez. Significa hijo de Velasco, así se llamaba el fundador de tu linaje. Pardo. Deriva del término latino pardus, que significa leopardo.
A menudo se ha utilizado como un apellido descriptivo para personas con cabello o piel morena. Paus. Tiene origen alemán. Proviene del nombre propio Paulus, que en latín significa pequeño o humilde. Es un apellido patronímico, lo que significa que deriva del nombre de un padre o antepasado masculino. Colombo. Es italiano. Se trata de un apellido de origen toponímico que significa paloma. Carbonell. Es catalán y proviene de la palabra carbonel, que significa carbonero en catalán. Los carboneros eran las personas encargadas de la producción y venta de carbón vegetal en la antigüedad. Por lo tanto, Carbonell sería un apellido que se otorgaba a aquellos que se dedicaban a esta actividad. Evia. Tiene su origen en Asturias, en el norte de España. Es un apellido de origen toponímico que proviene de la localidad de Evia, situada en el concejo de Siero, Asturias. Baón. Amigo Pablo, Baón no es ni francés, ni catalán, ni italiano. Tu apellido es gallego. Es una variante de Badón, que deriva de la palabra abadón, que significa abierto o ancho. Nuestro amigo Juan Sebastián nos pregunta por los apellidos Tapiero y Romero. Dice además que pensaba que era indígena, pues estás muy lejos de la realidad, amigo mío. Ambos apellidos, tanto Tapiero como Romero, son judíos sefardíes. Tapiero deriva del hebreo tapiro, que significa agradar o complacer, y Romero significa peregrino. San Felipe. Nace en la localidad de San Felipe de Neri, en la provincia de Valladolid. Alcalde. Deriva del título de alcalde, que es el encargado de la administración de justicia en una localidad o municipio. Este título se remonta a la época medieval y se otorgaba a una persona destacada de la comunidad para que ejerciera funciones de gobierno y justicia. Con el tiempo, algunas personas que ostentaron este cargo o que tenían ancestros que lo habían realizado, adoptaron el apellido alcalde como forma de identificación y reconocimiento de su linaje. Alpizar. Es de origen vasco. Proviene del apellido Alpiz, el cual se encuentra en registros históricos en el País Vasco desde el siglo XVI. Se cree que el apellido Alpiz podría tener un origen toponímico, relacionado con la localidad de Alpiz, en la provincia de Álava. A lo largo del tiempo, el apellido Alpiz ha experimentado distintas variaciones, como Alpizar, Alpizar o Alpisa. Guilarte. No se tienen datos como tal. Tei. Hay dos orígenes para este apellido, y uno no tiene nada que ver con el otro. En la Comunidad Autónoma de Cataluña, España, se registra la presencia del apellido Tei desde hace siglos. Es posible que sea de origen catalán, derivado del nombre personal como Matías, Teudel o Teidelo. El otro origen dice que existe la posibilidad de que el apellido Tei tenga un origen chino. En China, los apellidos suelen estar asociados a clanes familiares y en China se registran varias familias con el apellido Tei. Yépez. Proviene de la localidad de Yépez, en la provincia de Zamora, en Castilla y León. Osa. Solo se sabe que nace en la región de Calabria, Italia. Lizama. Proviene de la región de Lizarraldea, en Navarra. El término liza significa plano o desnudo en euskera, mientras que ama hace referencia a una madre o mujer. Por lo tanto, Lizama podría referirse a un lugar o tierra despejada, o incluso a una mujer de cabello rubio. Garmendia. Es vasco, compuesto por dos palabras, gara, que significa lugar, y mendi, que quiere decir montaña. Por lo tanto, su significado podría interpretarse como lugar de la montaña. Agulleiro. Es catalán. Se cree que proviene del vocablo agulla, que significa aguja en catalán. El sufijo eiro indica ocupación y hace referencia a un tejedor o fabricante de agujas. Por lo tanto, el apellido Agulleiro podría haberse originado como un apellido dado a alguien que se dedicaba a la fabricación o venta de agujas en la antigua Cataluña. Borrego. Proviene del término latino berrectum, que significa cordero. El apellido Borrego se asociaba inicialmente a familias que se dedicaban a la cría y venta de ovejas y corderos. Freitas. Es de origen portugués. Es un apellido patronímico, derivado del nombre propio Frei. Acinelli. Es italiano y proviene de una antigua ciudad llamada Acinelle. Camarena. Proviene de la palabra camarina, que significa campo o terreno campestre. Vizcarra. Proviene de la localidad de Vizcarra, que se encuentra en Palencia. Calderón. Deriva del nombre propio Calderón, que significa calderero. Se cree que el apellido se originó en Galicia.
Salado. Nace en el pueblo de Salado, en León. Abreu o Abreu. Proviene de la villa de Abreu, que se encuentra en la provincia de Burgos. Gundín. Es patronímico. Es un apellido gallego que se deriva del nombre propio, Gonzalo, y el sufijo in, que denota filiación o descendencia. Por lo tanto, podemos inferir en que el apellido Gundín se refiere a hijo de Gonzalo o descendiente de Gonzalo. Sangüesa. Proviene de la combinación de dos palabras, san, que hace referencia a un santo o santa, y hueza, que puede ser una variación de fuerza. Por lo tanto, el apellido tiene un significado relacionado con una fortaleza santa o una persona fuerte y devota de la fe religiosa. Gupava. No se tienen datos. Moreno. Es un apellido de apodo para distinguir a personas de cabello o tez oscura. Llanes. Es una localidad y concejo en la costa del Principado de Asturias, en España. Sabalay. No se tienen datos históricos, pero por su porcentaje de presencia se cree que tiene un origen vasco o francés. Baldovino. Es de origen italiano. Deriva del nombre propio italiano Baldovino, que a su vez proviene del nombre germánico Baldwin o Baldwin, que significa amigo audaz o amigo valiente. Montalti. Deriva del nombre Montalto, que significa montaña alta en italiano. El apellido se originó en la región de Emilia-Romagna, en el norte de Italia. Los primeros registros del apellido Montalti se encuentran en la ciudad de Bolonia en el año 1216. Suberoc viene de la población de Subero, en Navarra. Ortiz. El apellido Ortiz tiene sus orígenes en la antigua Roma, con el nombre de Fortis, que significa valiente o fuerte. Es uno de los apellidos más antiguos. Una pequeña pausa, no olvides dejarme un like, suscribirte al canal y si alguno de los apellidos que ha aparecido conoces a alguien que lo lleve, comparte el vídeo. Moncada. Proviene de la localidad de Moncada, situada en la provincia de Valencia. Pantoja. El origen del apellido Pantoja es de origen vasco. Proviene del nombre propio Panto o Pantoja, que era utilizado como un nombre de pila en el País Vasco. Mercado. Tiene sus raíces en el término mercatus, del latín, que significa mercado en español. Este apellido se originó como un nombre toponímico que hacía referencia a personas que vivían cerca de un mercado o que estaban vinculadas a actividades comerciales. Se cree además que el apellido Mercado se originó en la región de Castilla, durante la Edad Media. Mata. Proviene del latín mata, con doble T, que significa pedazo de tierra. El apellido Mata hace referencia a alguien que vivía o tenía propiedades. Bello. Es de origen italiano. Proviene del término italiano bello, que significa hermoso. Tamaronis. Es italiano. Proviene de la región de Sicilia, específicamente de la ciudad de Palermo. Se cree que originalmente el apellido era Tamarone, pero que con el tiempo se modificó a Tamaronis. Badía. Es italiano y deriva del término badía, que significa abadía o monasterio. Por lo tanto, es un apellido que hace referencia a un lugar relacionado con la iglesia o al oficio de abad o monje. Ochoa. Es vasco, deriva del nombre personal Ocho, que significa ocho en vasco, y se añade el sufijo a para indicar descendencia o pertenencia a una familia. Por lo tanto, el apellido Ochoa puede traducirse como descendiente de Ocho o perteneciente a la familia de Ocho. Lacunza. Es vasco. Su origen puede remontarse a la Edad Media, específicamente a la región de Navarra. Las primeras menciones del apellido Lacunza se encuentran en registros históricos y genealógicos de la misma zona, donde se ha identificado como un apellido antiguo y de larga tradición. Sin embargo, no existe consenso definitivo sobre el significado exacto del apellido Lacunza. Algunas teorías sugieren que podrían derivar de la palabra en euskera lauku, que significa cuatro esquinas, o laucunza, que se traduce como tierra dividida en cuatro partes. Batiz. No hay registros. Y Vázquez es patronímico, significa hijo de Vasco. Farfán. Es de origen árabe y proviene de una localidad llamada Farfán, en Sevilla. Urtubia. Es vasco. Este apellido proviene de la combinación de dos palabras en euskera, ur, que significa agua, y tubi, que significa estructura o edificación. Por lo tanto, el apellido Urtubia puede traducirse como edificación de agua o construcción relacionada con el agua. Araos. Su origen es incierto, pero existen varias teorías al respecto.
Una de ellas sostiene que es un apellido de origen vasco, ya que se puede encontrar evidencia de su presencia en el País Vasco y en Navarra, donde se cree que se originó. Otra teoría sugiere que el apellido tiene raíces italianas y se derivaría de los apellidos Aros, Arrosi o Arasi. También se ha planteado la posibilidad de que tenga origen árabe, ya que hay registros de apellidos similares en la comunidad árabe en el Líbano y en Siria. Sin embargo, no existe consenso definitivo sobre el origen de este apellido. Jover. El origen del apellido Jover es principalmente catalán. Se cree que proviene del nombre personal medieval Govern o Gobert, que a su vez tiene raíces germánicas. A lo largo del tiempo, el apellido Jover ha sufrido diferentes modificaciones y adaptaciones fonéticas, lo que ha dado lugar a variantes como Jover, Xover o Lover. Vago. El origen del apellido Vago es incierto y puede tener distintas procedencias. Una posibilidad es que el apellido se derive del término italiano vago, que significa vago o vagabundo. En este caso, podría haberse utilizado como un sobrenombre para alguien que era considerado perezoso o inactivo. Otra posibilidad es que el apellido tenga un origen geográfico, por ejemplo, puede derivar de la palabra italiana vago, que significa cerca, y por lo tanto el apellido podría haber sido utilizado para identificar el lugar de origen de una familia. Rementería. Su origen está en el País Vasco, pero también en el suroeste de Francia. Este apellido es de raíces vascas y se cree que proviene de la palabra erremendi, que en euskera significa reunión de carretas. Se piensa que originalmente se utilizaba para referirse a los lugares de encuentro o cruces de caminos donde los carreteros se reunían. Riera. El origen del apellido es catalán. Se deriva del término riera, que en catalán significa torrente o arroyo. Este apellido se refiere a personas que vivían cerca de un arroyo o río, por lo que tus ancestros probablemente residían en áreas cercanas a cursos de agua en Cataluña. Saavedra. Tiene su origen en la localidad de Saavedra, situada en la provincia de Ourense, Galicia. Escudero. Es de naturaleza ocupacional, derivado de la palabra escudero, que se refiere a un caballero o noble que acompaña y sirve a un caballero de mayor rango, llevando su escudo y armadura. Los escuderos eran una parte importante de la nobleza en la Edad Media y en el Renacimiento, así que tu antepasado fue alguien muy importante. Figueredo. Deriva del nombre propio masculino figuero, que se originó a partir de la palabra latina ficus, que significa higuera. El sufijo edo es de origen galaico-portugués y significa poseedor o proveniente de. Por lo tanto, Figueredo se traduce como proveniente de la higuera o poseedor de la higuera. Mazara. Es judío y de origen hebreo, ya que Mazara es una variante del nombre hebreo Masara, que significa llave en hebreo. Oya. Tiene sus raíces en el País Vasco, donde es un apellido muy común. En euskera, olla se traduce como olla en español, lo que significa cazuela. Es posible que este apellido se haya originado como un apellido descriptivo en referencia a una profesión o a una característica física relacionada con una olla o una cazuela. Noriega. Es vasco. Proviene del nombre personal masculino Nunilo, que a su vez deriva del nombre latino nonus. El sufijo ega se utiliza en los apellidos vascos para indicar descendencia o procedencia. Por lo tanto, Noriega significa hijo o descendiente de Nunilo. Tolosana. Proviene del latín Tolosanus, que significa de Tolosa, una ciudad en el País Vasco. Echeto. También es vasco. Se deriva del nombre propio Eche, que significa casa en euskera, y el sufijo to, que indica posesión o pertenencia. Por lo tanto, Echeto sería de la casa o pertenece a la casa, refiriéndose posiblemente a un individuo que trabajaba o vivía en una casa muy particular en la región vasca. Olivas. Hace referencia a la presencia de olivas o aceitunas en la zona donde surgió el apellido. Una rama de este apellido es judío sefardí. Marrufo. Su origen es incierto, pero existen varias teorías al respecto. Una de las teorías sugiere que el apellido tiene su origen en la región de Baskonia y que derivaría del término vasco marru, que significa carnero. Otra teoría indica que el apellido podría tener orígenes árabes, ya que existen apellidos similares en la cultura árabe actual. Rendón. Proviene del nombre propio Rendón, que a su vez deriva del término medieval redón, que significa rojo, en referencia al color del cabello o a la tez de la persona que llevaba este apellido.
Alves. También es conocido como su forma original, Álvarez. Tiene origen en la antigua Hispania y está relacionado con la expansión de los reinos cristianos en la península ibérica durante la Edad Media. El nombre Alves se deriva de la forma patronímica del nombre Álvaro, que a su vez deriva del germánico alaguar o alaguari. En la época medieval, las personas que llevaban este apellido eran descendientes o pertenecían a la familia de Álvaro y solían tener un origen noble o militar. Este apellido se extendió por diferentes regiones de la península, especialmente en España y Portugal. En Portugal, por ejemplo, el apellido Alves ha sido muy común desde la Edad Media y se puede encontrar en diferentes áreas del país. Madurga. Es toponímico. Proviene de la población de Madurga de Paz, en Cantabria. Migoya. Deriva de la palabra migoya, que en lengua asturiana significa sembradío. Este apellido probablemente se originó en una localidad o zona donde la actividad agrícola y la siembra de cultivos eran importantes. El apellido Migoya se encuentra principalmente en la región de Asturias, en el norte de España, pero también se puede encontrar en otras partes de España y en países de América Latina, especialmente en Argentina. García. El origen del apellido García remonta a la época de la Reconquista en la península ibérica, durante el periodo comprendido entre los siglos VIII y XV. Surge del nombre de pila germánico Gualajari, que significa ejército fuerte o heredero de valor. A medida que la población cristiana se expandía por España, este nombre se latinizó como Gualajariu y luego evolucionó a García. El apellido García se convirtió en uno de los más comunes en España debido a su popularidad y a la propagación del nombre de pila García como señal de nobleza y prestigio. Pampillón. Aún se está llevando los estudios sobre este apellido, pero todo indica a que sus orígenes están en Pontevedra, Galicia. Avalo. Proviene del topónimo Avalos, que es un municipio de la provincia de La Rioja, España. Barraza. Tiene un origen vasco, derivando del nombre propio Barre, que significa piedra grande. Nuestra amiga Poli 8888 pregunta por el apellido Azulay. Dice que sabe que es judío, pero quiere algún dato más. Bien, pues ahí va. Según los registros genealógicos, el apellido Azulay tiene su origen en el idioma árabe y puede ser una derivación de la palabra azulejo. El apellido Azulay fue utilizado por una familia de origen judío sefardí que emigró de España durante la época de la Inquisición y se estableció en Marruecos. Hoy en día el apellido Azulay es común entre las comunidades judías sefardíes, especialmente en países como Marruecos, Israel, Francia y Brasil, donde muchas familias de origen sefardí emigraron y establecieron nuevas comunidades. Y además, todos los Azulay pertenecen a esa primera familia migratoria, ya que fue la que comenzó a utilizar este apellido. Así que, ascendencia judía y árabe. Rosentiel. Nuestra amiga Luz dice que su apellido sabe que es francés, que le diga algún dato más. Bien, pues querida amiga, no sé de dónde habrás sacado que el apellido Rosentiel es francés, porque no lo es. Es un apellido alemán. Es una variante de los apellidos compuestos Rosen, que significa rosas, y Tielg, que significa arcilla o barro. Por lo tanto, el apellido podría tener un origen que se refiere a un lugar donde se producen o se cultivaban rosas, o también podría tener un origen que se refiere a un lugar donde se encuentran suelos arcillosos. Favela. Proviene del latín favelia, que significa historia o cuento, lo que podría indicar que los primeros portadores de este apellido eran contadores de historias o narradores. Durán. Deriva del nombre propio Durando o Durán, que significa duro, resistente o valiente. Es un apellido que surgió como sobrenombre para aquellos individuos que destacaban por su fuerza física o su carácter audaz. Chinchilla. Es toponímico, derivado de la denominación de una localidad situada en la provincia de Albacete, población que se llama Chinchilla de Monte Aragón. El nombre de esta localidad proviene del árabe Hins Shilaya, que significa Castillo de la Estrella. Pacheco. Su origen es incierto y existen varias teorías al respecto. Una de ellas sostiene que proviene de Portugal y se deriva del latín pax, que significa paz. Otra teoría indica que pudo haberse originado en España y está relacionado con el término pacho, que significa charco o pantano. Méndez. Es patronímico. Significa hijo de Menendo.
Nombre propio germánico compuesto por las raíces Magán, que significa poder, y Nand, que significa valiente. Además, es un apellido de origen asturiano. Brandon es un apellido anglosajón. Deriva del antiguo nombre de pila Brandon o Brun, que se utilizaba en la antigua Inglaterra. El nombre se compone de las palabras Brun, que significa marrón, o Dun, que significa colina. Por lo tanto, el apellido Brandon puede ser traducido como persona que vive en la colina marrón. Sáenz es vasco. Proviene del nombre propio Eusenz o Eusencio, que significa buen amigo en euskera. Gavidia. Solo se sabe que nace en Andalucía. Duarte. Tiene un origen español y portugués. Deriva del nombre personal Eduardo. El nombre Duarte se forma a través de la combinación del prefijo germánico duo, que significa dos, y arte, que significa fortaleza o fuerte. Por lo tanto, el significado del apellido Duarte sería doble fortaleza o fuerte y valiente. Amestoy. Se cree que proviene de la región de Vizcaya. Es un apellido patronímico, lo que significa que deriva del nombre del padre o un antepasado masculino. Ahumada es gallego. El apellido proviene de la palabra ahumado, que hace referencia a la acción de ahumar. Esto indica que los primeros portadores del apellido Ahumada podrían haber sido personas relacionadas con la producción de alimentos ahumados. Jorgelina nos cuenta que le han comentado que su apellido, Sabas, es húngaro. Pues no. El origen es hebreo y es de tipo patronímico, lo que significa que se deriva del nombre personal de un ancestro. En este caso, el origen del apellido Sabas se remonta al nombre propio hebreo Shabbat, que significa sábado en español, y es el día de descanso semanal en la religión judía. Tiene ascendencia orientales y judías. Deza. Hay varias teorías sobre su origen. Una teoría sugiere que proviene del topónimo Deza, una zona montañosa en la provincia gallega de Orense. Otra teoría es que el apellido Deza tiene origen toponímico, derivado del nombre de la localidad de Deza, en la provincia de León. Existen registros históricos que apuntan a que los primeros portadores del apellido Deza se asentaron en la región de Extremadura, en el suroeste de España, a partir del siglo XVI. Varela es gallego. Proviene del nombre propio Varela, que significa golondrina o pájaro veloz. Alcatel 1C9 nos pregunta si el apellido Casella es italiano o andaluz. Bien, pues el origen del apellido Casella es italiano. Proviene del nombre latino Cassius, que significa vacío o hueco. Este apellido es bastante común en el norte de Italia, especialmente en las regiones de Lombardía y Piamonte. Bringas es vasco. Proviene del término vasco beri, que significa nuevo, y gain, que significa cima o alto. Por lo tanto, el significado del apellido Bringas puede traducirse como nuevo alto o nueva cima. Agudelo nace en Burgos. Proviene del nombre propio Águeda, que a su vez tiene raíces en el latín ageda. Por tanto, es uno de los pocos apellidos matronímicos que existen. Lozano se encuentra registrado por primera vez en la provincia de Burgos, en la comunidad autónoma de Castilla y León. El apellido es de origen toponímico, es decir, está relacionado con el nombre de un lugar, en este caso el lugar de Lozano. El término lozano proviene del adjetivo lozano, que significa lozanal o lozarium en latín, y se utiliza para referirse a un terreno fértil, verde o frondoso. Por lo tanto, el apellido Lozano podría hacer referencia a una persona que vivía en un lugar o tenía propiedades en una zona fértil y frondosa. Guillot es francés y es de origen patronímico, lo que significa que deriva de un nombre propio de un antepasado masculino. En el caso del apellido Guillot, deriva del nombre Guillot o Guyot, que es una forma diminutiva de Guillaume, Guillermo en español. Sahuarico. Es complicado seguirle rastro porque es un apellido americano prehispánico. Tendrías que darme el dato de tu procedencia para seguir investigando sobre él. Riquelme. Solo se sabe que nace en Galicia y que es de influencia francesa. Alcántara. Deriva del nombre de un histórico puente de piedra ubicado en la localidad de Alcántara, en la provincia de Cáceres. Este puente fue construido por los romanos en el siglo II después de Cristo y es considerado una auténtica obra maestra de ingeniería.
A lo largo del tiempo, muchas familias que vivían cerca de este puente adoptaron su nombre como apellido, y de ahí surge el apellido Alcántara. Cedeño. Nace en Galicia. Proviene del topónimo Cedeira, un municipio situado en la provincia de La Coruña. El apellido Cedeño, además, se formó a partir del nombre de este lugar y es considerado uno de los apellidos más antiguos de la región gallega. Santana. Proviene de la zona de Cantabria y significa detrás de la iglesia. Es posible que el apellido haya surgido como un nombre que se refiere a personas que vivían cerca de una iglesia o que tenían algún tipo de conexión con ella. Cadena. Es patronímico. Deriva del nombre propio Cadenus, que se usaba como apodo para hacer referencia a una persona con cabello largo y rizado. Este apellido surge en la España de la Edad Media. Lagunas o Laguna es toponímico y español. Hay muchas poblaciones en España con ese nombre. Peralta. Proviene del latín peralta o peraltar, que significa altura en forma de pera, debido a la forma de la colina donde se asentaba el lugar. Existen diferentes teorías sobre el origen exacto de la primera localidad llamada Peralta, pero se cree que el apellido se originó en España, más concretamente en la región de Navarra. El amigo Ramón, cubano asentado en Alemania, pregunta por el origen del apellido de su abuela materna, Ángelo. Bien, pues el apellido Ángelo tiene un origen italiano y es de origen patronímico, lo que significa que tienes raíces en el nombre propio del padre. En este caso, Ángelo se deriva del nombre propio italiano Angelo, que significa ángel. Por lo tanto, el apellido Angelo se refiere a alguien que es descendiente de una persona llamada Ángelo. Menchaca. Es vasco. Deriva del nombre propio Menchaca, que es una variante de Mendicaca. Mendi significa montaña y caca se traduce como cabeza o punta, por lo que el apellido Menchaca puede referirse a alguien que vivía en la cima de una montaña o cerca de una cabeza de montaña. Este apellido es muy común en el País Vasco y también se encuentra en México y en otros países latinoamericanos debido a la migración vasca en diferentes periodos históricos. Caro. Deriva del apellido medieval Ácaro, que a su vez deriva del árabe Dakar, que significa sano. Tienes antecedentes musulmanes. Loredo. Su origen es incierto, pero existen diversas teorías sobre su procedencia. Una de las teorías sugiere que el apellido Loredo es de origen italiano, derivado del nombre propio Loretu o Lauretu, haciendo referencia a la Virgen de Loreto, patrona de Italia. Otra teoría señala que el apellido Loredo es de origen español, con dos posibles orígenes. El primero derivado de la localidad de Loredo, en Cantabria. Y el segundo se especula que el apellido Loredo pueda tener un origen gallego, ya que en la zona de Galicia existen varias localidades con el nombre de Loredo. Lincopaz. No se tienen registros en archivos de habla hispana. Pedregosa. Deriva del término pedregoso, lo que indica que puede haber surgido como un apodo o nombre descriptivo para alguien que vivía cerca de un lugar con muchas piedras o terreno rocoso. Es común en España y puede tener múltiples linajes y ramas familiares. Mendoza. Es vasco. Proviene del nombre de la localidad de Mendoza y significa monte frío en vasco. Hola Cecilia, me fascina que te fascine mi trabajo. Uno de tus apellidos de consulta es Bonilla. Bien, pues Bonilla nace en Burgos y proviene de un antiguo topónimo que hace referencia a un lugar con bonitas colinas o bonitas montañas. Arquíñigo. Es vasco. Proviene del nombre propio vasco Arquine o Arcain, que significa tierra o lugar entre montañas. El sufijo igo en el nombre indica lugar o pertenencia a, por lo que el significado del apellido sería perteneciente al lugar entre montañas. Por cierto, Arquíñigo, es normal que te sientas solo entre los comentarios del vídeo, porque tu apellido no es muy común, así que te encomiendo la labor de salvarlo a través de tu descendencia. Márquez de la Plata. Hace referencia a una persona descendiente de Marcos, o el apellido Márquez, y que está relacionado con la plata, lo cual podría indicar que tu linaje estaba relacionado con la minería o el comercio de este metal precioso. Ari. Es turco. Es un apellido que proviene del término turco Ari, que significa abeja. También puede tener un origen en el nombre propio Aris, que significa león también en turco, con lo cual, y no hay duda de que tienes orígenes turcos.
Candel es un apellido italiano. Proviene de la palabra candela, que significa vela en italiano. Es un apellido bastante común en Italia y puede encontrarse principalmente en las regiones de Campania, Sicilia y Calabria. Amigo. Este apellido proviene del latín amicus, que significa amigo. Se cree que se empezó a utilizar como apellido debido a que en la Edad Media se utilizaban los apodos para distinguir a las personas, y el apellido amigo se asignaba a aquellos que eran considerados amistosos, leales o cercanos. Almira es árabe. Deriva del nombre Almira, que significa la princesa. Cepeda. Solo se sabe que nace en Vizcaya. Nieto. Es patronímico. Deriva del nombre propio del padre de una persona. En este caso, nieto proviene del nombre propio Nieto, que fue muy común en la región de Castilla y León en la España medieval. Vittori. Es italiano. Proviene del nombre propio Vittore, que significa vencedor. Es un apellido patronímico, lo que significa que se deriva del nombre del padre. Por lo tanto, Vittori se refiere al hijo de Vittore. Melo es toponímico, es un pueblo de Zamora. Marcó es toponímico, es una población de Lleida. Puentes también es toponímico, hay varias poblaciones que llevan la palabra Puentes. Gavino tiene su origen en el nombre propio Gavinus y es de origen italiano. Este nombre era común durante el periodo del Imperio Romano y se derivaba del gentilicio Gavinus, que hacía referencia a una antigua región de Italia llamada región de los Gavios o región de los Sabinos. A lo largo de los siglos, el nombre propio de Gavinus fue evolucionando y transformándose en apellido, dando origen al apellido Gavino. Grullón nace en La Rioja. Es posible que el apellido esté relacionado con el término grullo, que se refiere a una variedad de caballos de color gris amarillento. Es probable que la familia Grullón haya adoptado este apellido debido a su asociación con el caballo grullo. Boga. Algunas teorías sugieren que puede tener un origen italiano, derivado del término boga, que significa calma o bonanza. Otra posibilidad es que sea de origen español, relacionado con la voz boga, que se utiliza en relación con el movimiento de los peces o con la caza. También existen registros de personas con el apellido Boga en países como Alemania o Francia, lo que indica la posibilidad de un origen múltiple. Soler es catalán y se refiere a una persona cuyo nombre era Sol o que estaba relacionado de alguna manera con el sol. Se cree que el apellido Soler podría haber surgido como un apodo para alguien que era brillante, radiante o alegre como el sol. Mileo es italiano. Proviene del nombre propio latino Milo y se encuentra principalmente en la región de Lombardía, en el norte de Italia. Noi. El origen del apellido Noi es judío. Es una variación del apellido Neubauer, que significa nuevo habitante en alemán, con lo cual tiene esa ascendencia judía. Y hasta aquí el vídeo. Si te ha gustado, regálame un like. Si te gusta mi contenido, no olvides suscribirte al canal y déjame tu apellido en los comentarios. Te invito además a que me sigas en mis redes sociales y en la caja de descripción te dejo un enlace donde puedes unirte además a nuestro grupo de WhatsApp. Y por último, me ha costado muchas horas hacer este vídeo, pero si este vídeo llega al 1.000.000 de reproducciones, como ya tengo otros dedicados a apellidos, lo supero y hago uno con 300 apellidos. Obviamente, cogido de 300 de vuestros comentarios. Y si quieres convertirte en patrocinador o patrocinadora del canal, en la caja de descripción también te digo cómo puedes hacerlo. Nos vemos en el próximo vídeo. ¡Chao!